Прывітанне. Ну, наша група такая, для мяне, прынамсі, гэта было адказам на пытанні, такую прэтэнзію, што ніхто нічога не робіць і нічога не мяняецца, а робіць і шмат хто, і шмат чаго мяняецца. Насця зараз прэзентуе коратка, якія пытанні наогул мы ставілі групе. Будзе прэзентацыя, Антон? Дакумент я даслала. Зараз дам. А я потым распавяду пра арганізацыі і што мы будзем рабіць далей. Я хочу сказать с того, якім пытанням мы подошли. Первый — это вопрос. Вижу, да? Хорошо. Первое. Вопрос, конечно, заканчиваются паспорта, нету справок, нету каких-то документов, чего-то не хватает, что делать? Есть положительные кейсы, например, в Австрии начали выдавать паспорта иностранцев. Например, где-то стали признавать законченные паспорта как основание достаточное, чтобы дальше делать документы. Потом дальше приходили с вопросами по банковским счетам, по кредитованию, что делать, белорусы, дискриминация, не хотят открывать. Одна из сложностей, то, что не всегда банки действительно пишут, что мы вам отказываем, потому что вы белорусы. То есть иногда банки отказывают по каким-нибудь другим причинам, и поэтому тяжело привлекать омбудсменов и поднимать вопрос о именно дискриминации по национальному признаку. Дальше. Вопрос. Дальше очень много всяких вопросов национальных. То есть вопросы Грузии, вопросы в Польше, вопросы в Испании. И получается, например, как в Испании, это страна, где не считают Беларусь опасной страной. Что делать им, как им доказывать и возможность, например, возвращения, то есть какую-то справку. Вопрос в Грузии, это страна Евросоюза, там у них свои особенности. Польша, например, очень хорошо знает проблемы белорусов, но с другой стороны, очень много запросов, очень много сложностей, и сейчас меняется законодательство, что, возможно, тоже с 2026 года будут проблемы уже и больше тоже. Потом был поднят вопрос профессиональной дискриминации, профессиональных групп. Если мы все, например, уже так на слуху о дискриминации белорусских журналистов или юристов, все уже знают, об этом говорят. Но в том числе у нас есть дискриминация таких чувствительных групп, как врачей. У нас есть дискриминация, в принципе, по профессиональному признаку важна именно защита их интересов. Потом поднимали вопрос, например, в Эстонии, Финляндии сейчас принимаются на уровне уже законодательном о том, чтобы ограничивать в каких-то услугах или в выдаче, или в каких-то документах. То есть тоже нужно решать. И вот получается, мы собираем вот эти вот все вопросы, и нет универсального механизма, как решить сложности для всех. Потому что, во-первых, очень многие вопросы, они находятся даже не на уровне Евросоюза, а на национальном и иногда даже на региональном уровне. То есть нужно работать, получается, с каждым регионом отдельно. Вот одно из предложений было, что действительно, чтобы это была региональная работа, какие-то местные адвокаты, местные юристы, плюс белорусы. И вот уже о том, как решать, уже Александра расскажет, потому что действительно это все вместе нужно собирать и все вместе работать над какими-то действительно общими, что есть у всех проблемы, которые решаются у всех по-разному. Дзякую. У нас, ну, я заўсёды спрабую, каб быў практычны вынік. Да? У нас было некалькі арганізацый, і гэта была такая выдатная група. То есть у нас была прававая ініцыятыва, якая там робіць выдатныя дакументы, напрыклад, зрабіла бібліятэку дакументаў па Беларусі, якія можна выкарыстоўваць, зрабіла навігатар бяспечных падарожжаў. Ёсць народная амбасада, якая сетка, і моцна менавіта за таго, што гэта сетка, мы абменьваемся досведам, збіраем гэтыя ўсе кейсы, і гэта дапамагае нам рабіць тыя ж адвакацыйныя кампаніі. То есть вы бачылі там люксембургскія рашэнні, выдатны таксама такі прыклад кааперацыі, калі збіраюцца нейкія, ну, грунтуюцца рэкамендацыі на канкрэтных кейсах. Таксама ёсць пашпарт.орг, сайт, на якім можна знаходзіць інфармацыю па больш чым 30 краінах пра выдачу пашпартоў замежніка, інфармацыя, як атрымаць міжнародную абарону, прытым з рэкамендацыямі тых арганізацый, якія там працуюць, усімі неабходнымі кантактамі, пра шлюбы і таксама пра бяспечнае падарожжа. Ёсць офіс Святланы Ціханоўскай, да, які таксама шмат займаецца, і тут ідзе і міжнародная адвакацыя, і таксама вырашэнне канкрэтных кейсаў. Як адзін з прыкладаў, што зараз для беларусаў у Грузіі, якія падаваліся на міжнародную абарону і не могуць атрымаць пашпарт пратэрмінаваны, ёсць магчымасць атрымаць візы, ну, гэта пратэрмінаваны пашпарт, каб выехаць. Каардынацыйная рада. Таксама ёсць праўная камісія, якая працуе з канкрэтнымі кейсамі, напрыклад, запытамі, да, там, і скаргамі, калі, напрыклад, не прымаюцца дакументы на візу там, у Берасці і ў Гародні. Ёсць міжнародная камісія, якая больш праводзіць адвакацыю у ПАРЭ, Кангрэсе мясцовых рэгіянальных уладаў, Рады Еўропы, Еўразвязу і гэтак далей. АПК таксама робіць выдатную працу і па візах, і па палітзняволеных, нават па пенсіях мы сёння меркавалі, што таксама такія пытанні могуць вырашацца. Так, здаецца, нікога не забыла. Мы таксама, о, да, партызанка, прабачце, калі ласка, да, да нас далучылася таксама вельмі шмат такой практычнай інфармацыі, да, і па бяспекі, і па дэпартацыях, і па новых трендах, якія зараз ёсць. Усю гэту інфармацыю, якую вось зараз было, мы зробім агульны дакумент, дзе будуць і пытанні, і магчымыя вынікі, ну не вынікі, а магчымыя шляхі вырашэння. Будуць вось гэтыя арганізацыі з кантактамі, спецыялізацыі, па якіх пытаннях можна звяртацца. І таксама будуць карысныя спасылкі, да, на тыя рэсурсы, якія ўжо распрацаваныя. Да, і на прававую ініцыятыву, і на інфармацыю на партызанкі, і на сайт пашпарт.орг, і таксама дакументы, да, то есть ёсць люксембургскія рашэнні, то все будзе дапаўняцца, да, ёсць, напрыклад, дакументы, якія Еўразвяза па пашпартах замежнікаў, каб можна было паглядзець. І гэта все будзе даступна для ўсіх удзельнікаў нашай канферэнцыі. І апошняе хацела сказаць, што вось усе гэтыя арганізацыі шмат чаго робяць, вельмі важна нам каардынавацца, каб разумець і не рабіць адну і тую ж справу, а дзеліцца і абменьвацца досведам, і мы будзем яшчэ абмяркоўваць, ці трэба нам больш каардынацыі тут. І таксама гэта можа быць эфектыўна, каб рабіць агульныя адвакацыйныя кампаніі, міжнародныя, але па канкрэтных пытаннях, напрыклад, каб вырашыць пытанне патэрмінаваных пашпартоў беларусаў. То есть гэта таксама як вось вынік нашай працы, гэта гатоўнасць далей працаваць разам, каб больш эфектыўна гэтыя праблемы вырашаць.